Аслӑ Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине халалласа Шупашкарта Паттӑрсен урамӗсем проект пуҫарнӑ. Авторӗсем Наталья Николаева тата Алексей Кряжинов. Тӗп хулари чылай урама вӑрҫӑ паттӑрӗсен ятне панине шута илсе вӗсем журнал хатӗрленӗ. Унта салтаксем мӗнле хӑюлӑх кӑтартнине ҫырнӑ. Проектпа килӗшӳллӗн паянтан вӗсем кӗҫӗн класра вӗренекенсемпе тӗлпулусем ирттерӗҫ, ачасене паттӑрсем пирки каласа кӑтартӗҫ. Чи малтан тӑваттӑмӗш лицейра ӑс пухакансемпе курнӑҫма палӑртнӑ. Хӑшӗ-пӗри Шупашкарти ку е вӑл урампа куллен утса ҫӳрет пулин те вӑл мӗншӗн ҫав ятпа хисепленнине пӗлмест. Ватти те, вӗтти те паттӑрсене асра тытчӑр тесе пуҫарнӑ ҫак проекта. Ҫавна май шкулсенче тӗлпулусем ирттерме, хисеплӗ ентешсем пирки каласа кӑтартма палӑртнӑ. Пӗчӗк ачасем мар, пысӑккисем те пӗлмеҫҫӗ. Кам вот улица Афанасьев теҫҫӗ, да, Афанасьев урамӗ. Кам Афанасьев пулнӑ? Тата каласассӑн Анисимов урамӗ, Анисев кам пулнӑ? Пысӑккисем те пӗлмеҫҫӗ, ашшӗсем амӑшӗсем пӗлмеҫҫӗ. Михаил Афанасьев Тӑван ҫӗршыв Аслӑ вӑрҫинче летчик-бомбардировщик пулнӑ. Паттӑрлӑхшӑн Хӗрлӗ Ялав тата Ленин орденӗсене тивӗҫнӗ. Пӗррехинче заданире унӑн самолечӗ ҫунма пуҫланӑ. Вӑл парашютпа сикме ӗлкӗрнӗ, анчах ҫӗр ҫинче ӑна нимӗҫсем хупӑрласа илнӗ. Тыткӑна лекес мар тесе вӑл хӑйӗн пурнӑҫне пӑшалтан персе татнӑ. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчи тепӗр урама Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Яков Анисимов ятне панӑ. Шӑмӑршӑ тӑрӑхӗнчи паттӑра сума суса Виталий Уруков урамӗ пур. Кӑнтӑр поселокӗнче Михаил Сапожникова халаллани, унтан аякра мар Етӗрне тӑрӑхӗнчи Федот Орлов летчик ячӗлли. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче вӑл самолетпа 144 хут ҫапӑҫӑва кӗнӗ. Хӑйне шанса панӑ задание ялан пурнӑҫланӑ. Пӗррехинче унӑн тӑшман аэродромне тӗп тумалла пулнӑ. 45 градус сивӗре вӑл пилӗк сехет вӗҫнӗ. Нимӗҫсен ултӑ самолетне тата хӗҫ-пӑшал складне пӗтернӗ. 1942 ҫулта ҫакӑншӑн ӑна Совет Союзӗн Геройӗ ят панӑ. Ҫавӑн пекех Александр Кочетов, Александр Боголюбов, Алексей Логинов паттӑрсем пулнине кашнин пӗлсе тӑмалла. Йывӑрлӑхӗ мӗн те пулсаччӗ. Сахал сӑмахсемпе нумай информаци памалла. Пӗчӗк ачасем ӑнланччӑр мӗн ҫырнине. Кӗнеке майлӑ, журнал майлӑ. Ачасене пӑхса вӗсем пӗрре пӑхнипех ҫакӑн пек унта вара сӑрласа лартнӑ салтаксем вӑрҫаҫҫӗ, гранатӑсене пӑрахаҫҫӗ. Вӑл ачана пӗрре пӑхнипех вӑл унӑн те пуҫне кӗрсе юлать мӗнле ҫав паттӑрлӑх кӑтартнӑ пирӗн салтаксем вӑрҫӑра. Журналта пурӗ сакӑр паттӑр пирки ҫырса кӑтартнӑ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ Совет Союзӗн Геройӗсем. Мухтавлӑ ентешсем ҫинчен интернетра, энциклопедисемпе архивсенче хыпар шыранӑ. Журнала 36 пин тиражпа кӑларнӑ. Ӑна ӳкерчӗксемпе пуянлатнӑ. Проекта пуҫаракан Наталья Николаева каланӑ тӑрӑх, шкулсенче ҫавӑн пекех сӑвӑ марафонне йӗркелӗҫ. Ачасем вӑрҫӑ пирки хайлавсем вулӗҫ. Унсӑр пуҫне Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн урамсенче кӗҫӗн класра вӗренекенсен ӗҫӗсен куравне йӗркелеме палӑртнӑ. Тӗрлӗ вырӑнта салтаксене халалланӑ ӳкерчӗксем вырнаҫтарӗҫ. Ҫапла ӗнтӗ эпир туни вӑл килнӗ е кирлӗ япаласем шутлатпӑр. Анчах та ашшӗпе амӑш каланӑ сӑмахрен, сӑмахран ним те хакли ҫукка. Ҫавӑнпа та эпир питӗ шанатпӑр. Ашшӗпе амӑшсен те, асаттесен те, асаннесем те ҫак пирӗн проекта хутшӑнаҫҫӗ тесе. Паттӑрсен урамӗсем проект ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун вӗҫленӗ. Ҫак ятпа Амазони паркра уяв иртӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Вадим Владимиров.